Buscamos constantemente agradar, el reconocimiento y la aprobación de los demás. La vergüenza está muy presente en nuestra vida, pero la reprimimos y la enmascaramos para que los demás no vean cómo nos sentimos. A través de las relaciones intentamos tapar nuestras deficiencias. No podemos crear un vínculo profundo, nutritivo y duradero de amor e intimidad. Pasamos del enamoramiento y la idealización de la pareja a sentirnos decepcionados y traicionados. Solemos generar relaciones de codependencia, dramáticas o superficiales.